Giyanan, giyanan. Iya tanor. Malo kami nga musik, kereta sa mga ito. Ay daw, ay daw, ay daw, masakit. Ipanalamat akn sa adoyod a karandang a kapananagawlo a aya sii kare. Itariya ina aya pn a tari sori raw pongan iyo. O, ina irari ay kakapman sa ladagan di dmbadag. Tiya ko oran i kare mapamili iya uma. Ama sega wagi a tarompongan na igira andegapem. Ataar na so Adam ini so taritor sa pon a piyagapo. Pepakatan sa mana na kekadem sa mapen na kagiya miyangan na irari iya kaka. Pemana ko si dato o impiyeri ila siya bono orang. Isa mambo ka marga ka dididing a taw ka giyanan man so dato a ipati iya dalam. So awo te sa balowi na sangkiran sa wito sa alamin. Ila ami ina mapakapnwadi na ko pto manggadaniyan. Ilang ini pagayon a kadarwati a kna ba iya kabogatan sa di a pagatagra. Kabata lagi a dana mana so ba iya potri ila bi. Ila na ba ila bulu mambo sa kapagatan sa mala. Kakera sa mapened o da oto a ila to manana mata ko sa kadarwati. Iya kna ba iya pitiya ila na sa pona bengko. O ba ta ila siyo miya imana mana lilang ini pagayon. Kapananagawlo a si dato si Ramay kasi adi imana mana mana la matam. Ra ako ba na ko si ba inora hata lingayo ini. Eso a waro tadi e ka pangano na ki mangoda pisi malaw. Isi yo ni masi pula ba anda mo wonim. Itoren sama saro koni manto na kaki ami. Ano, no, na, ko, na, kado, dang, ko, kapagdaradarang ko. Di na ragid ko a di kapagdili sa no ko kande yo waya a igira andegapa. Targa na so oto si binapa e ibalan to si e binem. Apa e beka osa e matuwa waya na aya masa o tanda. Lado tertiwana ani birasare ya lupoka ani yo. Waya kabadi benar mambu wa ino mana diyetem. Ano awa nga ano poka ni waya kaumat mesuragon. Limo-limo kino a btn rami bro kapkilalaan niyo. Taman a ino desa na btn rami bro na bso kadedemedego kalango wawaanam. Wa olo ka na bisita ko toro ka na singasi mako. O pagari ka kanana o ko mimbaro wa di pagtimbang ore. Kakena sama pened kami a ilay niyo den a ino mapangangano na manga mimbaro. Wa wa ya ano po kanira na ya ka makapaganam. Wa na ya anak ka upama seginda na kabedem penanayanan. Sii sa ki ibarat mala a pamomola na aya niyan pigayo wala da ka andedem. Amada ka aya niyan a pindele i gala da siye rowa. Ka na ya a hadiya bedula a siye sala di sare kol abis. di bnar mabuhay, ino di kasalongi na go di kadarodongi ka kagiya mapam. Apaya irarapn a tiyan so btng a rami. Imbaro kalaho tanda iyan na sarat a pgonotan. Manga mimbaro aya kababiya giyoto bo igira a na masa a di pgayonayonan. Igira miyakagidad i kadaptar sa aya oto a tanda sa presidente. Aya na pkabagay sa pando a pkabagay sa tando aya oto a ilay ta pkabagay sa tanda. Antangan a mapiya a pphagayonayonan a manga mimbaro ay ka mapiya iyan. Antangan sa kisinirig anan on ko maida na kailay. Ilay bo od kadood na so pamandapat sa kapkatasamala. Koron madidoro ko vice president iya opama kami. Indalin na aya di iya na pindali iya galado pagari iya se. Iya, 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 di pagari na kariri na yagiyan. Kadi Abdullah Ali ma vice pagari iya se. Iya, iya, batogi, daran dirote, ina soki, iya, tanto. Oniya, iya, iya, anak a opama kami kayo, na aya niyan pikayo. Manga mimbaro aya kami a ilay niyo dn a mitomadan so siyap. Btang iran mimbaro na mitopasowi na ka sa manga mimbaro aya na pphakaonom. Owa oto pga na owa opama kami raon na aya niyan pin. Era on so btang iran mimbaro a pkasiro kanoron. Btang iran mimbaro na aya niyan inonga a manga mimbaro aya. Kapiya a da kidara aya oto a ilat ko sksa kba. Na aya oto a ilat na iso pakal. Ara gano na miyada ka na so towangan a ika opama ka makagid. Ika pangano na aladas birowan aya sa poon a piyagapo. Ana pagari niyan ka datar a kadidaya a btog i siroday na isa maamboka. Ga marag na opama ka makagid so btng a ragami. Iya imbaro ko isa pman a ingd na isa mambo ka marag. Ipagari mambo a lada mimbaro na iya lada mimbaro oto na giyoto a owa inan. Ana owa sa ino a kna pindg iya ino mapagangan. Gano na manga miyaibaro a waya ka aya niyan iyonga. Pgonga sa kakasi a manga mimbaro aya ka ibarat iyan a iya dn a soram. Ga so dowa o raki a pkatani wa o kapepeso o dgabem. Antowa o awi sa kapapantagn aya na miyakatalingoma. Na ko kadn ko kai pangkatagn pmakaya i mapapayag a doda ko alam. Gawa na kaya na bari o apiya garaw ko. Ona ga berapiya di iya kono miro ka ona ona angkoron. Ko sa tiniyan a mana makapapnanaya ko kiyatindg o alif. Da a iptiniyan ko 30 a btang a pphakaonoto pn a maisakam. Ga atindg a manga mimbaro a ga sa pd sa magalim. Ewa ga na ga kapagi isa siran kama o pakata siran. Isa bo isa lagn o pangora maginndo na tana siya lido maso isa ka asagom. Owa oropo ka so mapnd a dowa wisa na mapnd a dowa wing. Isa a o na kadi Aya magawid sa mala ago mapanad. Minitondog o pman angkaya na berapo-rapo sa tiyang. Anak ko a oraw pamakisagindig na si Takisang. Aya da sa bakan a kandedaya a bakan o patakitap. Isa on a so poraken a dalem on a so tom. Oroan ko miyamaratiyaya o mato oraso. Olo a wala na giyanan ka matanto sangkaya na beriyo. Igira da petar na opama kisagida angkaya na bereto na si Takisang. Agida ko dowa kalima sa bo ta kalima a pon. Wa na kalima a kendoda na kalima romarangko. Ona inipanolon o Nabi Rasulullah kagiya na ninana o sakipapenanam. Ko dowa kalima sa bo ta kakatawan iyo. Maana tabi sa pegiring sakipapataw perek. Topokan iyo aya ay seno ko magako kakapanapoy dari beko miyakambela-bela a masona a gesong. Wa o makaba mapangangada ko taw ko miyakasering. Pagaga kanana o ko miyabero wa da a mapeloloba. Patay warana salam na da a mapemagiri ko limay ro pasalido kapakeko wa song. Iya da basi dara ko tali na minitondo. Maana na beraya si bina si Takisaginda. Pito waya a manis katana ka mamanis na manga mimbero aya kai bergatiyang. Ana iya ina tama ko manga dato na pepekaono. So awa pena na do pito a manis kakagi mapapaya. Ipagedilan na manga mimbero aya sa masaro ko ni mato na na ko de maang. Wa ono na de ida itani yo ko betang arami. Ino aro wa na de aki iya pangano na pito waya a manis. Gusto ka de de me de go pito a para manis a melagi sa butuan. Ida sa pakatana ay pagedilan na manga mimbero aya na minitondo. Pagaga manga dangkaya na berapay basi Takisang. Agi aya da saliyang kaya lima roko na pulaw so agama. Kagiya magedilay pagedil mago manga mimbero aya kagiya na aneka. Are na ka sa ino di kesalong ya iso beteng arami. Aro na ko na manga onor na pakarayagan niyo. Kaya lima roko na pulaw so agama na de ida itani yo ko manga wa tuwang. Iya ila tanda beteng arami mbero ka aniran maki. Ila kaya na beriran na piyagaro ko nambar. Pinili ko no miro a masanto wa ila tamali wa anaga. Ana bera malanga asan o miro wa betama ani imam. Are iya bera ko de tare iya na bere kena di pemanaka salongan. Nanti iya na toruga na sokiya tatuan na manga. Ra ono wa ora tara pasa sa di sira kena tama ko pagam. Saya iya ko wa perintari mile ina muti sa Marawi. Kagiya ko pagani na kapenal na kanig ko wa ona guna a manga miyemberong. Ga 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 sa do po kanira na iga na ito ko onduga. Ga ga no na to na para medi ibu sa upakat. Ipo sa pagani na kapag inobos di tedong a kakinowa ko sorga. Oray ko koras ina ini windodo mabiga po ko Perdaus a lakapatotom. Ona no ona ko miyakabela-bela kanana o mi. Iba aro a pena na demani ara so sempat no paganay. Paganin tano bede ko kadenan a malimo a malalayon so sonor a manga mimbaro. Oway ka na matatapa so kalila nga kalang wo ni yeyong. Na malalayon a so na oras a masaro ko ni manto. Di benar mambo na na o ko mimbaro a di pagati benore sa kapagatan nesam. Amalaga na di paganga na bukola baga sa kakidegar sa amal. Apa ada kakaki ay magaga di ila manga mimbaro aya. Nana manga ulo na kaki mi pedido na miyasga ampura. Ga na on na manala mata ko diyan sa alo yo de ka. Ara ga de nga kapana na ga ulo wa kalalangan sa manes. Ika pagdi sa iya panaguntaman a kapangana go. Untaman ka na bantog na karayeg a ino siya iya tuwowin. Siya iya ita iya dana so kandi iya bantog ipagaasa. Ina jiji mila katay. Era aga na miyaw na bari yo sa diya pagtagara. Btala da ko misetaring bera sa panogoda na bantog. Ipanalamat ako sa bantog i tertiwa na da tosora beri burala di dega. Iya, ida to aw na kataya penalam beri na pepeno. Ane iya, iya, na bantog iya porati iya ita siya bujuha iya den. Ada to tanda bujuha iya. a miyagd sa kawa a towid i padawat na layag gaaningka. Arat a sapsero na ya di rko karod gano gomag. Dowa o mapmbsiyara wati bkoragat o di klaron. Mula sawi a korom na ana makokoromo na dowa katawa goro. Pagisa isiran o wata o ni makarawa gorang na kowala matomoon na kodom. O ni ga kadi pkararaw so awis a kamdekon sa gamag. Ara po o kadn na dga payag na gowani gomalanggay. Iya karaw siran bo a sogo ko doniya na ikatlo a ropa. Gowani ko langan pn na ilabo bsowal madara oran da snang na da so maiya oma. Atanggaw na da so paotan-otan ka da pmamagakam. Wa o da ko kalo studio da ka da mamakairege. Bnta di madidi ka ibarat ko bnta na aro patotoro kmpko kairang. Ono da ka na ikapatala bo ya gowani ko gole. Eba na so wapo tano a adn matongan ya mililang. Pakarititid wa a giyoto so mililang a piyakatlagoda. Kadnan a da payag a gomiya na sa torog a posa a kalim. Ilipga sa piyakagriyan na kapiyakatlam. Gagada o Kadnan a da payag kagiya na di mataan. O mano ka boyog a di ako pagorana o ba aya o kdodong. Talaga mo di poni na pd ako ko iran ono kdowagi sa tanda a sandori. Wa lawan na kagiya di ko mandi na kagiya la la. Agiya iya ra na nango wa manga dato wa aya tano kumpasan. Ko mana ka boyog a ba kano dowa-dowa manga wa dorasan. Arana o kami a ilay niyo dn a da siran na pamang. Gaga o sa alongan a go pn a sbang kami dn to ay siran. Btang rami bro na idn da orog iran sa ayon a da to aya agiya siya iya roang. Ga anay ga haji ga bdola a siya snara ko mangkosang. Aga do wa btang rami bro ka ay pnidtman. Di ki pngkatan ko sono podi niyo ay somona sa somori na tanapi i pnganda. Raan sa di niyan a kainalang sa kapakapnganang. Adi iya iya na kaino ako na manga dato wala da kandadamada. Btong i madbo bisa gorado i so siya lako na apiya. Aga powa o kaino si madmbo biya sa giyo bgari yong. Aga na sa ara kata madmbo na manalamat ako apan. Tadi marinir bisa go so kiyapangano na kadar wati a kna aya wa wa to wa. Atanda ala di ba isa bata lalilangi ini pa. Gayo o na btong i siro tari ya aya dn i bisibon. Iya solo tanan na sa bobong a radapan na sa sani dawani ya na kapapna lam. Amanga ati ay kiba iya pitiya ila na sa pona bangko. Ba ta lalilangi siran a kna si ba ino rahatam. Pti mtoto a ila ta pndi mati bgoray na ipanalamat akn sa btong iya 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 mpe. Ere ga lalaga a di tgarati na iya ina tiya buwa uwono waram. Ga na lalilangi ni pagayo ni ba iya.